Umzekelo mna nemate yam sithandana strongo, sishera iiways zam, sishera nezakhe, sikopulene big time. Athi asemahle khawuyeka izinto ezibhedayo, cela undiphathe kakuhle nam ndizokuphatha better. Ndim indoda yakhe, uthi andizomyeka ebephila ubomi bakhe, most asuke ndazi-eta. Andikwazi usuke ndilale ndingakhange ndiyomtsheka. Love ibe-unemployed ngoku iyasebenza, akasosidudla moslamntana sisilenda, vele ndimphathe. Okay, sorry man, ningathethi ngezopati cause zimamele light. Baby umhle, I decline i-face card. Athi cashback every 3 minutes kwabharakat. Uyaziphangelela, yazi I'm so proud. Uyimix phakathi komsuthu nekhala. Inhliziyo ibetha ibhithi, xoxa ephakathi kwamashit wam. Athi masingombathi, ndithi why. Athi akafuna ubasipati, ndithi wow, Thixo simakade. Sine 5 years, oko sisiza. La mntana kana-ex ayologu kaTwitter. Abahlali bayathetha kuthiwa undityisa imbiza. Amatshera afuna umtyela ndawa ignora kwitha. Athi hi Kim, ndim uMiss Kim, cela wenza itiya nzothi gcine biscuits. Indim no baby, siyitim, uyi-Kaizer Chiefs, yi-Real Madrid. Umzekelo mna nemate yam, umzekelo mna nemate yam, umzekelo mna nemate yam, mna nemate yam, mna nemate yam. Xa isuka isipani acele ndimraphe, ndimbone uqobekile umntu wam, nam ndizibhaqe sendiphezu kwakhe. Ndimbeka amalahle alale cumu, ibe ngathi ngumzwakhe lo. After I make up i-break up, thando liqala kamandi liphela kabuhlungu. Noba umntana ingangunoxolo ngekhe andixolise, even sengu akhona soze ndifike khona.